y con el sombrero en la mano, pido el aplauso para el orgullo espacial. Y que se venga a medio corral, Celi Padilla de una buena vez, muchachos, fuerte el aplauso. Aquí está el orgullo espacial, en ese bonito potro, señores. Suerte para Celi Padilla de una buena vez, dice por allá el dueño y propietario del evento. Que se venga Celi Padilla de una vez, muchachos, a irnos con el reto. Si trae por ahí algún son, algún corrido o una canción, ¿no? Lo que saque la cuchara es bueno, dice. Suerte le dé Dios ahí. En el nombre de Dios haga lo que sabe hacer esta. Así se hacen fuertes las cosas, gente bonita. Ahí le encargo a la banda. Algo tocadito, dice el juez. Se viene, señores, ese toro llamado el Tornado. Vamos a ver qué suerte le toca hacer. Vamos a ver, muchachos, háganme la seña. ¿De dónde va a salir el toro? Bueno, pues acomodado, Martín. Suéltale mi banda de una vez. Es el segundo reto de la tarde, señores. Celi Padilla, el orgullo espacial de Houston, Texas. Lista, señores, en su potro. Si no me equivoco, lleva por el nombre el Popeye. Así de bonito, chulada del potro. Acompañándola en las diferentes plazas del Merito, Texas. Houston, Dallas, Fort Worth, Cleveland, Arkansas, Chicago. Allá en Houston, Texas, también rifó ya su suerte. Suerte, pues, ella, acomódame el toro acá. Acomódame el toro, Martincillo. Y que se oiga bonito mi banda. Suéltala de una vez, gallo.
Señor.